Nyob zoo koj. Nyob zoo. Muaj tsi? Muaj khaub ncaws los muaj koob khawm muaj nyuag khau no xwb. Nag tsi cas dag tau npaum li, twb yog khaub ncaws na. Ai, koj twb pom tias kuv muaj dab tsi no koj tseem nug tsi, muaj qhov muag pom. Pom, tsis lam nug seb nej hais cas ne. Koj twb pom koj tseem nug ces kuv tsis teb no koj xwb mus. Ui! Zoo nkauj los tso dag seb zoo cas xwb. Ib lub li cas na? Tsis muaj lub, muaj lus xwb. Cas muag txawv li, tim tej tid lawv twb tsis muag li no sav. Tid mas tid, no mas no. Ntev los tej no qia twb lwj lwj a. Cas ntev na, kuv nyuam qhuav pais dam kiag pem teb los muag no xwb hos. Cas qia siv lwj tas no a. Seb puas yuav, yog tsis yuav ces txhob muab nti ko, txhob muab plhus. Yuav ho tsis yuav lam saib zoo no, saib peb lwj nkim nyiaj. Yuav ces yuav, txhob hais lus ntau. Saib ho yog li, sib no lwj os. Cas tau lwj na. Ub, tau siav zoo a, lam daj hawb. Qab zib, tsis yuav. Ub, tsis yuav tau cas na, koj twb muab tev ko, tsis yuav mas txhob muab tev pob. Xav tias yuav yuav no tab sis mas muab tev tas tsis qab zib thiab tsis siav, tsis yuav. Koj tsis yuav koj twb muab tev tas koj kuv ya muab tau. Koj tsis yuav ces kav tsij them nyiaj los xwb mas. Tsis yuav, txawm cas yeej tsis yuav, thiab tsis siav thiab tsis qab zib na. Lwm zaug muag cov kom zoo me ntsis na. Ua tsis tau, koj twb muab tev koj tsis yuav koj tsuas them nyiaj tso me. Tso kuv, koj yuav yuav kuv los? Kuv cas yuav koj dab tuag mus koj, koj cia tsis them kuv lub puv luj mas. Koj poj kuv dab tuag, koj tsis kam yuav, es koj txiv dab tuag ntawd kuv cas yuav thiab lawm. Tsis tau, kom tsub nyiaj los them kuv mas. No nyiaj na. Them koj seb. Li ces pais. Poj Hmoob ces nyiaj tiag tiag. Tsub nyiaj los them xwb mas koj twb chais tas no na. Tsis yuav cas. Yog li ib lus cas no? Ib lus 40. Mus kim li lus tsis tau los thiab tsis qab zib no na. Tsis luv, koj tuaj kuv npau taws a, puas tas koj tuaj txog koj hais zoo me kuv luv rau koj tiag. Muaj nab yam los kuv yuav cov tsis tsaug tib si. Koj muab kuv lub puv luj tev tais koj li na. Tev mas twb yuav yuav ne. Yuav twb tsis tau muaj luj koj tiam sis muab tev tais koj. Ub, txiv tsis tuaj luj thiab tev no mas. Kuv cov tsis tsawg ne, cas zoo no xwb. No ne, tsis pom los. No ntim ho. No ntim. Ntsej muag ces koj muab kuv cov tsis tsawg tev tais no na. Twb yuav yuav thiaj tev ne. Teeb siab li. Ib npag xwb yom. Ib lus tsib. Ntsej muag, koj muab kuv cov txiv tev luj no ces kuv ho tsis poob peev xwb. Cov tawv no kuv twb tsis yuav thiab tsis zoo noj ne, kuv yuav cov txiv kuv tsis tev ua cov txiv xwb mas. Cas koj txiv tsis muab kuv cov txiv tsawb noj thiab no? Ua, lawv thiaj yuav ces luag tsis noj thiab mas. Koj yuav tab sis tsis tau luj na. Noj tas mam luj lawm qab tsis cas. Noj tas mam luj ntshai koj pog xwb. Txhais tsis tau ntau, tsis laij nyiaj los. Tsam pliag kuv mus. Ua li tag. Ob lus xya, 180,000 them los. Koj muab cov tawv luj rau kuv tsi na, cov tawv tsis zoo noj na. Tsis paub, them nyiaj los. Kuv tej txiv na kuv muag zoo twg koj tuaj muab tev tas no. Tsis them nyiaj los mas. Saib cov tawv no koj puas noj xwb mas, yog koj noj tau kuv yuav, twb tsis zoo noj ne. Kuv yuav muag kuv nyiam noj. Koj tsis them los xwb mas. Tsis them na, muab tawv li. Koj tsis them kuv hu kuv txiv tuaj ho. Koj hu koj mas. Koj tsis them kuv muab toob thaij koj loo fev no. Cov tawv no ces kuv them xwb mas, cov txiv no tej noj na, cov tawv no. Koj twb yog tus muab chais ne. Kuv chais no mas, tseem yog kuv twb yuav yuav kuv thiaj chais ne. Koj tus muab chais ces kuv twb poob pav ces koj haj tsis yuav tau yuav cov tawv no nrog mus. Koj cov tawv ne zoo noj, yog zoo noj ces kuv tsis chais li. Txhob hais ntau, koj tsis them nyiaj los mas, koj tsis them ces kuv muab toob thaij koj loo fev kiag mas. Thaij xwb kuv twb muaj thiab. Koj tsis them ces kuv muab toob thaij kiag koj mas, koj tus neeg koj. Lawv dej saib no. Ub, nyiaj me tsuav koj thiab. Tau. Them na. Them los, them los ces thaij no. Cas? 180,000 ha. Them 100,000 xwb, muaj tawv na. Tsis noj tau na, tseem tshuav 8,000 ne. Khaws xwb mas, pais xwb. Tawv na, kuv tsis ua, kuv tsis nqa, koj nqa mus. Ua, tseem tshuav 8,000 no na. Tsis cov tawv nej no. Tsis tau na, tseem tshuav qhov 8,000 na. Tsis ntsib dua, koj mus noj tawv. Tsis ntsib dua, tsis noj cov tawv koj na. Tseem tshuav qhov 8,000 na. Ntshai mas thaij kawg thiab sav. Tuaj muab tej txiv tev tag, tseem them nyiaj tsis txwm thiab. Ntxub dhau. Ces kuv ntsib koj tso. Niag tawv no, kuv coj mus noj, coj mus ua cas. Cas tsis qab luaj ne, cas tsis muaj ob peb tug phooj ywg nyob no, ntshe yuav rub kiag rooj hov muab qhib ya ib leeg pa thiab tso di ces sawv daws ya ntshe qhav heev. Los saj tau cov qhov los caij no mas npias mas tsis xav haus li os, npias mas zoo nkaus li haus tag mas iab iab thiab haus pw ib hmos kaj ntug mas zoo nkaus li mob mob taub hau kim kim taub hau. Npias mas haus tag tsheej laj tsis hnov lom zem li, thiab zoo nkaus tsis qhav li. Haus tag ib hmos tag kis mas mob taub hau tsis lom zem li. Haus cov no haus ob peb hau no xwb, xab maub rau yus xav tsaj rawv di ces xav nyob rawv lab phooj os, ua rau yus cas qhav kawg, zoo siab kawg qhov peb haus tsis tag tseem tau nqa qhov no cia hauv tsev. Ob hnub cov phooj ywg nyob txhij mas lawv haus npias yus ces lawv haus cov no xwb, ntshe qhav thiab lom zem dua. Ua twb tsis hu kuv thiab ne. Nyob tsev mas. Laiv kawg. Ub, ces mas kab mas quaj tshij tshij tshe tshe xwb, ntxhov twb tu ntsej tag. Twb muaj ib puag nyob no xiab hlwb, tab zoo kuj tsum, puas yog tsis yog kiag. Lub tsev no na, muaj kaus thiab cas tsis nyob. Ua cas puas nyob tsis nyob li. Ces tuaj dej no khuam siab li tsis tshua ne. Tuaj ib hnub no dej kawg thiab, li tsis txawj kos. Hauv kheb pas puas cas. Pom hauv kheb pas. Qab kawg. Ua qab kawg. Ces lawv tso hauv tsis tag thiab. Kub ntshe mus ntev os. Hauv kheb pas ntxiv nyaj lawv tsis pom. Me aiv ib qho me ntxiv, lawv tsis pom. Lawv pom ces tias thov ib qho na. Lawv tsim tau cov dej no cas qab, yeej qab tab sis mas muaj ntsis qab tsawv. Tas kuv qab tau laj siab thiab. Zoo tsawg tsawg. Koj yog ib tug cas koj los zaum koj na? Thov koj Paj Dab, thov koj, ntshai os, thov koj txhob ua cas kuv. Tsis muaj, kuv tsis muaj. Tsis tau, koj yuav tsum nrog kuv mus xwb mas thiaj tau. Yog koj tsis mus koj tuaj dab tsi no? Kuv twb tham hluas nkauj xwb. Thov, thov. Kuv twb yog nkauj nkauj li, tham kuv xwb mas. Kuv tsis tham koj. Thov, thov, thov. Tsis tau, kuv nyob lub tsev tau ib txhiab xyoo, tsis tau ua ib tug txog. Hnub no koj tuaj txog, koj yuav ua kuv tus txiv xwb thiaj tau. Paj Dab, thov koj, kuv thov koj, kuv khiav mus. Paj Dab, kuv twb tsis zoo rau koj txhob yuav kuv yog. Kuv nyiam cov tawv yog li tsis muaj Paj Dab nrog kuv tseeb na. Dab qhov twg na? Nroog nroog ntsis no tsis muaj dab na, koj npaj los. Kuv twb xav tias kuv xiam hlwb no, koj tseem xiam hlwb tshaj kuv thiab. Thov, thov, thov kuv, thov, thov koj. Ua cas koj cia li tuaj vwm no na? Dab qhov twg na, tsis muaj dab na. Kuv na, ntsia kuv, kuv tsis yog dab na. Xiam hlwb lauj, tib tug neeg no. Dab qhov twg? Ua tej tug neeg ntawd npab xiam hlwb cas ne? Nruab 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 nrig no nws muaj dab qhov twg? Zoo nkauj npaum yus no tsis yog hais tias pom kiag yus yuav hais lus luag ntxhi ho los nyiam yus ho tseem tias yus yog dab thiab. Tib tug txiv neej no ntshe tas lauj. Thaum nws pom kuv yog dab los nws twb muab kuv taub no nyiag haus sav. Tab sis mas cas peb haus peb ya ya thiab peb nce ntuj ceeb tsheej ua cas nws haus nws pom kuv yog dab thiab ne. Npawg, ob peb hnub no koj ua dab tsi xwb? Kuv ces niaj hnub zov npab phav no xwb kuv na. Kho siab dhau thauj, kuv mas nyob tom tsev mas poj niam niaj hnub muab kuv lo rau poj laib, niaj hnub muab kuv cem kuv lib poj laib. Yus nyob yus los tuaj tej tug hluas nkauj txawv txawv ces tuaj ces yuav yuav yus. Kho siab tiag tiag. Txog txij lawv hais li ntawd, ntshe koj yeej ua zaum puav thiab koj. Kuv tsis xuab mus ntawd thiab na. Ntseeg tau kuv tus kheej thiab na. Tseem thaum poj niam hais li ntawd ces ua kiag xwb ntag. Tsis ua los yus yeej tau ris lub npe ntawd ces koj tsis ua kiag xwb ntag thiaj li tsis khib yus ntag. Thaum yus xav li ko ces ho tsis muaj cov tuaj thawj yus thiab tsis laib ua cas thiab. Thaum yus tsis tau kam no mas cas nws khawm rau yus thiab no thiab tiag. Yawg Phij Txhawj dab tsi na? Kuv npaj phav no ces yog koj xav tau ces kuv mam hais cov ntxhais kawm ntawv mob mob tseem nthav khaub ncaws kawm ntawv tuaj, koj ua si tas ces lawv rov qab mus kawm ntawv xwb mog. Ua npaum li ntawd mas kuv mam qhib hoob pub koj kiag. Yog li siv zog soj, yuav txhaum ces txhaum kiag zaum no zoj thiaj tsim nyog zoj. Poj niam no muab yus lo rau poj laib dhau, kuv tsis tau ua no ib zaug li thaum. Ua yus no cas xauj hoob pub dawb rau yus, qhib hoob pub dawb yus tub. Nyob tos tuaj tej tug haib haib, nam tiab kawm ntawv tuaj xwb ntshe yus ntshe nrov. Ua li no tos, ua li no tos tuaj txog ntua ces ua lias xwb. Ua li no tos seb tuaj txog yuav zoo li cas. Mos dhau tshee thiab. Tseeb li cas, saib tag nrho li. Koj tuaj tsi? No, tuaj khwv nyiaj. Tuaj khwv nyiaj? Khwv nyiaj cas hnav khaub ncaws kawm ntawv li ko na? No tsis hais kom hnav khaub ncaws no tuaj los muab nyiaj kuv. Leej twg hais koj los kho kuv lub qhov rooj no? No yog hais tias kom kuv tuaj los muab nyiaj kuv thiaj tuaj. Koj ruam hos, lawv dag koj tuaj niam ntiav xwb na, tuaj me cab xwb na. Ua niam ntiav? Lawv kom koj hnav khaub ncaws kawm ntawv koj tuaj ces tuaj ua poj laib xwb mos. Mus tsev. Yog poj no ua tuaj li muag. Es koj ho tuaj nyob tsim no thiab na? Kuv twb raug lawv dag tuaj ua txiv ntiav thiab ne. Qhov tsis mus kuv twb mus tam sim no thiab. Es no lawv hais tias koj tuaj koj nyiaj thiab los? Lawv yeej hais tias tau nyiaj yam nkaus li tiam sis tsis tau ua phoob xwb. Qhov tsis mus. Es no lawv ho tsis hais koj hnav tsis xyaum kawm ntawv li kuv los? Ua cas koj hnav li ko? Kuv twb paub li ntawd kuv thiaj tsis hnav khaub ncaws kawm ntawv mos. Lawv dag xwb, mus qhov tsis mus. Xiaj no nws tias hnav cov khaub ncaws kawm ntawv mas nws mob mob xwb, 15 xyoo tuaj pem tsev kawm ntawv tuaj xwb. Muab cov niag poj nrauj coj hnav khaub ncaws kawm ntawv kom yus ntseeg xwb os. Dag tiag tiag. Tej cov niag laus thiab cov poj nrauj cov niag ruam ruam lam muab hnav khaub ncaws kawm ntawv kom yus xav tias ntshe khaub ncaws kawm ntawv, nyuam kawm ntawv twb tsis yog.